Moi e motle wa lenaneo leo le ratang lenaneo la Sesotho Sermons and Programs ke gona bana hape he sabateng sena se halalang sabateng se molemo sabateng sa ntate Morena Modimo re ya o amohela mohi e motle jwalo ka ha re dula re o amohela beke le beke ya o tsamaisetsang tshebeletso ya letsatsi lena jwalo ka mehla ko wa hao thapelo wa letete la mohale tsatsing lena bohobe Morena Modimo o kgethile hore re tle re bongwathelwe ke moholo wa rona ntate Moribe. Ntate Moribe a ko ba dumedise he motswadi wa ka batho ba hao ke bana. Ntate Letete kgotso ntate kgotso Mokwena babuhi ba Sesotho Sermons and Programs ke a le dumedisa lefatshe ka bophara mo marangrang a fumanehang hona teng mo Facebook le YouTube kgotso ya Morena Jesu be le lona. Amen. Sehloho sa thuto ya rona tsatsing lena eo ntate Moribe a tleng hore manollela yona se re fela leru la dipaki ke sehloho se re tlo tla ka sona jwalo ka ha o so o bone he le postereng ya rona mono hore sehloho sa rona se tjhobala e re he mohi e motle ke o hopotse hore ka nako ena ke nako yane eo ke o meme hore jwale o nke phone ya hao o nke laptop ya hao mo bang o shebile teng kapa tablet o ngole di-WhatsApp he mono kapa di-Facebook o hopole ho etsa forward this recording ho romella batswalle ba hao basebetsi mmoho bana beno baena ho hela ska lebalang ke nako ya lenaneo lane le monate ke lena le a qala hore le bona ba teske ba fetwa ha ona le dipotso kapa ona le dikopo tsa thapelo kapa ona le ditlatsetso mosebetsing ona kapo therong ena eo re tlo ithuta yona tsatsing lena kapo thutong ena eo re tlo ba le yona tsatsing lena ka molomo wa ntate Moribe o boso o di otla he hona Facebookung kapa YouTube mo o ba ke re otla ka o tsona di le pedi wa tseba mohi e motle e re he ntle le ho senya nako e re tle re inamise dihloho thapelong re tle re meme monga mosebetsi ona hore a re tataise ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo ntate wa Morena le moloko wa rona Jesu Kriste ntate ya matla ohle ntate ya lehodimong ke rona bana ntate sabateng se seng hape se molemo seo re tlileng ka pele ho wena bonamelong ba maoto wa hao re tlile ho tlatla utlwa ditaba tseo re tshwaretseng tsona ka sehloho sena seo o se fileng moholo wa rona se reng leru la dipaki. Jehova re kopa o ko nke taolo ya molomo wa hae wa kelello ya hae le dipelo tsa rona le dikelello tsa rona le mmele ya rona ba mametseng hore dithuto tsena ha o re ruta tsona le yona ene ya tsatsing lena e tle ke di wele mobung o lokileng mobung wa selokwe o loketseng dijalo e le ka nnete e ba le rona bohle ha re ntse re tswela pele go ithuta ka wena ka Jesu Kriste Morena le mmoloki ra rapela amen. Moholo wa ka Morena Modimo a be le wena o tla ka moo a o neileng ka teng. Amen. Ke a leboha ntate ke lakatsa ho dumedisa babuhi hang hape ka lebitso la Morena Jesu mme jwalo ka ha o so o boletse ke Moribe wa Lethapa ke motlokwa ka seboko re tlotla ba mmoho le babuhi re arola ditaba tse molemo tseo ntate Modimo a re hlophetseng tsona sepheo e le hore lokisetsa mmuso wa hae o tlang haufinyane. Babuhi ba ratehang sehloho sa rona kapa sa ditaba tsa rona se bua ka leru la dipaki. Taba ena eo re buang ka yona ke taba eo nka reng ke mokgabo puo o hlokang hore o hlaloswe. Bukeng ya Baheberu kgaolo ya 11 e hlahlangwa ke kgaolo
ya 12. Kgaolo ena ya 11 e bua ka tumelo. Mme tumelo ena e qala e hlaloswa hore na tumelo ke eng. Jwale tumelo ke tshepiso e tiileng ya dintho tse lebeletsweng ke pontsho e kgodisang ya tse sa bonweng. Temana ya pele kgaolong eo ya 11. Paulus ha hlalosa ditaba tsena ha di hlalose e le temana eo fela, empa o thathamisa mesebetsi ya tumelo. O thathamisa banna le basadi ba ileng ba dumela, ba ileng ba ballwa hobane tumelo eo ba neng ba na le yona ke tumelo eo e leng e ho Morena Jesu. O qala ka hore a hlalose batho bo Adama, a hlalosa banna bo Abele, a hlalosa hore na ho etsahetse jwang ka batho bana. Mme o qala ka ho hlalosa ka Abele eo a ileng a dumela Morena Jesu a soka a mmona, eo a ileng a tseba hore mahlabelo ohle a supa ho Jesu. Yaba ha etsa sehlabelo ka tsatsi le leng le moholwane wa hae, yaba enwa Abele o etsa sehlabelo ka tsela eo Modimo a ratang ka teng. Moholwane wa hae o ile a nka dintho tsohle tseo a neng a di hlahisitse tshimong, e leng dijothollo, ditholwana, dithotse, di-fruits, a tlisa dintho tsena ka mefutafuta, a tlisa meroho ena ka mefutafuta. Mme taba ena eo a neng a etsa ha se taba e ileng ya bontsha seo a se dumetseng kapa tumelo ya hae ho Morena Jesu, empa ile a bontsha ho tla ka mesebetsi, ho bolokeha ka mesebetsi kapa ho dumela mesebetsing eo motho a ka iketsetsang yona. Jwalo ka motho enwa ho thwe ne le motho ya neng a sebetsa ka matsoho a hae, a hlahisa dijalo, le yena o ile a tlisa mesebetsi ya matsoho a hae. Empa moena hae Abele yena ho thwe ka tumelo o ile a hlahisa pela Modimo sehlabelo se fetisang sa Kaine, mme o ile a pakwa. Temana ya 4, o ile a pakwa hore taba ena eo a e entseng e paka ho loka ha hae, kapa ona entse se lokileng mahlong a Morena Jehova. Ke hobane Kaine o ile a bontsha mesebetsi ya hae e le yona eo a ka bolokehang ke yona, ha enwa Abele yena a ile a bontsha hore ruri ke tla itshetleha mading a phoofotswana ena, ke tla itshetleha hore madi a tswe. Yaba Ntate Modimo o ananela sehlabelo seo sa Abele ka lebaka la hobane le sehlabelo se entsweng e le sa motho ya reng ha ke na letho, empa madi ke ana. Ao ntate ke kopang hore ebe ona ao nka bolokehang ke ona. Ntate ona mo rutile hore sehlabelo ke sona se ka re bolokang. Ona ba rutile hore madi ha a sa tswe ha o teselo ya dibe, mme a utlwisisa moshanyana enwa hore ha madi a sa tswe ha o ka tsela re ka bolokehang ka teng. Ditaba tsena ke di tshwara moo tsa Abele, ke tle ke fetele ditabeng tsa e mong eo Bebele e buang ka yena. Bebele ha o tswela tlase kgaolong yona eo ya 11 temana ya 5 e bua ka Henoke, e re
ka tumelo ho ne ke o kile o nkilwe hore a se ke a bona lefu, mme ha ka fumanwa ka hobane Modimo o no mo nkile. Mme ne re a eso ho nkwe o pakilwe hore o kgahlisitse Modimo. Monene ene ke Bebele re dilemo tse 350 a ntse a phela, yaba o qalella hore a phele le Modimo kapa a tsamaye le Modimo. A tsamaya ka tsela eo Modimo e batlang. Ha Modimo o re tjena, yaba ha e kwana. Ha Modimo re ka o letona, yaba ha e ka o le letshehadi. Ha Modimo a re tsela ke ena, tsamaya ho yona, yaba eno ke o tsamaya tseleng ena. Mme Bebele re yaba Modimo o kgahlwa ke motho enwa Enoki. Enoki a dula tseleng ya Ntate Modimo, yaba ha kgelohe tsela ya hae. Ntate Modimo a mo rata motho enwa. Yaba Modimo wa mo paka hore Enoki ke motho eo ha Modimo a buile a sa hanyetseng Modimo, eo Modimo ha a buile a sa etseng dipotso ditabeng tsa hae, a re Modimo o sa buile, jwale ke tla etsa jwang na? Jwale Bebele re monna enwa yana ana a nkwa ke Modimo. Ha Modimo a mmone hore o tsamaya ka tsela e nepahetseng, yaba Modimo wa mo nka, a nyamella ba habo. Mosadi ha ntse a mo lebeletse, bana ba ntse ba mo lebeletse. Mohlomong Mrs Enoki o na hlophile dijo tsa mantsibuya hore ho tla jowa ka jeno lena. Ya fihla nako ya dijo, Ntate Enoki ya ba hayo. Ke belaela hore Ntate Modimo o ile a mo bolella Mrs Enoki hore Mrs Enoki, cheer up. Kgothala hobane Enoki o nkuwe ke nna. Lebaka ke hobane monna enwa wa hao o tsamaile ka ho loka lefatsheng la ba utlwang, mme ke mo nkile. Ya ba kgothatso ho Mrs Enoki taba ena, ya ba kgothatso le ho bana ba hae. Enoki eo sebini se seng se re ntlohele ke tsamaye jwalo ka Enoki. Ntlohele ke tsamaye le wena jwalo ka Enoki, ke hobane Modimo wana wa monka. Re tswela pele bukeng yona e tshwanang, temana ya bosupa e re ka tumelo Noe itse hobane a tsebiswe ke Modimo tse song ho bonahale, o kile a tshaba Modimo. Mme ka tumelo a ha reka ho pholosa ba ntlo ya hae. Mme ka tumelo eo o tswile lefatsheng le hona a etswa mojalefeng, a etswa mojalefa wa ho loka ho leng ka tumelo. Motho enwa le yena itse ha a bolellwa hore lefatshe le tle tla timetswa ka metsi, le tle tla timetswa ka pula, a sa bolellwe taba fela ya hore lefatshe le tlo timetswa, a bolellwa taba ya hore sebese se ngata lefatsheng, bokgopo bo atile lefatsheng, ho se utlwe Modimo ho atile lefatsheng. Yaba motho enwa o nka taba ena, a e bona, a e utlwisisa ka ho tseba hore Modimo o na boletse hore morwallo wa tla, mme a ntse a tsebisa batho hore hela ba esong ha re kgutleleng ho Ntate Modimo, ha re bakeng, ha re aheng reka, hobane re hloka ho pholosa le ho boloka maphelo a rona. Re hloka ho dumela ho ya tlang ka kgalefo. Re hloka ho dumela ho ya reng ke tlo tla ke thibolla diphororo tsa metsi lehodimong, ke runtsha metsi fatshe, ke hlahisa pula hohle. Ha re dumeleng ho yena re tle re bolokehe. Motho enwa o thwe o ile a dumela taba ena, ya ba o aha reka, a tsebisa batho. Modumo o mong le mong wa noto, modumo o mong le mong wa speakere, ha di ntse di lla,
di ne di hasa molaetsa wa hore hela mbaesong poloko e teng ha e ho e mong ha e so Jesu, poloko e teng ha e ho e mong ha e so ya entseng mahodimo le lefatshe le lewatle le diba tsa metsi, mme eo haufinyana o sa tla di phunya e le ho timetsa bahanyetsi. Ya ba motho ena o dumela taba ena, ya ba ntse ba tla ba bang ba motlaka ba mo etsa sephoqo ba re hela monna ntho ena o ntso e etsa ha se ntho e ka etsahalang, ba mo nyahamisa leetong lena, mohlomong a be fatshe a kgeleletse ke mofufutso, a lahle le mofufutso kwana, a utlwe ka re ntho ena ke be ya etsahala dilemo tse 120 kaofela ho ntso haswa molaetsa wa mohau. Bibele e re Noe a fumana mohau mahlong a Jehova. Leru la dipaki, leru la dipaki. Ke feta taba tsa Noe. Abraham le yena o ile a utlwa Morena Jehova, ya ba o tswa setjhabeng sa habo, na le Modimo a re ke tla o etsa setjhaba se sengata. Ka nako eno motho enwa o na le mohatsa hae mme Sarai ka nako eno ha bana letho, mohlomong ho so bile ho pakilwe ke dingaka tsa nako eno hore ho lona pelei ha eyo, mohlomong le babedi pelei ha eyo ho lona. Ba tsamaile ngaka ena le yane tsa sekgowa e ka sitana le tsa dingaka tjitja, empa thuso e sa ka ba teng. Ya Modimo kgetlo lena hore ho Abraham e monna tswela ka ntle o bone, a mmontsha dinaledi tsa lehodimo, a di bala, a re ke kgonne ho bala tse 2 tse 3, a mmontsha tsona kaofela, a mmontsha molala, a mmontsha makolobe, a mmontsha tsohle, a re monna o ka tseba ho di bala na? Abraham a fellwa Modimo a re haebe ha o kgone ke tlo tla etsa ditlolo tsa hao di be kalo ka palo ya dinaledi. Abraham a tsitsinya hlooho a re hao ntate wa ka, ntate ehlile o bolela teng na? A re tlo a mo isa lewatleng, lebopong la lewatle, a re bala lehlabathe lena na o ka tseba ho le bala na? A fumana e le pece, e le buiyane, e le lerole la lehlabathe a sa kgone ho lebala. A re ho yena haebe ha o kgone ho lebala ke tlo tla etsa palo ya lewatle ya ditlolo tsa hao ka jwalo ka lewatle. Mohlomong a mo isa ho Pacific Ocean, a mo isa ho Atlantic Ocean, a mo isa Indian Ocean, a mo isa mawatleng ana kaofela, nna re ho yena bala monna haebe o ka bala. Motho eno ha a hloleha, Modimo a re ditlolo tsa hao di tla ba ka palo ena lewatle. Ya ba Abraham o dumela Modimo, a re ntate ke a dumela, a re ke a dumela, Modimo o teng, ke a dumela ntate, ha o beile ke mang a ka hanang. Ya ba o etswa ntata bohle ba lokileng. Abrahama a ba le monna ya bile a bitswa Isaka, motho ya bileng teng ka pallo. Isaka a ba le Jakobo le yena a ballwa bojalefa. Ke batla ho bua kgutshwanyane ka motho ya bitswang Jakobo, mo etsa dibi e motsho. Jakobo, taba tsa motho enwa di a kgothatsa. Moetsa dibi e motsho haeba o teng lapeng moo le rula dipaki le teng, kgothala. Motho enwa Jakobo lebitso lena la hae le bolela mothetsi, ya ileng a thetsa ngwanabo, a thetsa ntatae, a re ntate ntlhonolofatse ke nna Esau, a nka bojalefa ba Esau ka bomenemene. Empa monna enwa ka letsatsi le leng ka mora hore a balehe
a balehele moena hae abuti hae a baleha a ile kwana ha malome Labane ba re what goes around comes back around again. Se a ileng a se etsa ha fihla ha malome kwana ao la Motjhabela, thetso eo a neng a thetsitse ntatae ka yona ya kgutlela ho yena hape. Malome ya mo thetsa ga o tla nyala moradi enwa Ragele, a re o tla sebetsa lemo tse supileng, a hwehla lemo tse supileng tsa fela. Ke a kgolwa a sa di bone le ho di bona ka lebaka la lerato leo a neng a rata Ragele ka lona. Ha lemo tse supileng di feta, motho enwa a re ho yena monna re ne re ntse phoso, o ke ba nyala moena wa Lea pele e ka kgona o nyale Lea. Papa o ba nyale ba le babedi, a re 7 years hore nthwena e tle etsahale. 7 years e nngwe monna a hwehla lemo tse supileng hape. Ho se ho le boima fela a peseletsa ke tla be ke lo fihla mane. Ka nnete tsa feta lemo tse supileng, jwale re se re bua ka lemo tse 14. A nyala motho a neng a sa morate, enwa a neng a sa morate a mo etsetsa bana, enwa a mo ratang ya ba habe le bana, ya ba bophelo ke bo sula ho motho enwa, ya ba habe le kgotso, a batla tlhonolofatso ya ba ha e fumane, ho fihlela ka tsatsi le leng ka kopana le monna hara banna. Bosiu a betana le lenyoloi, bankana. Lenyoloi la utlwa hore ai ke kopane le mofuta mona, enwa le yena a re ha ke o tlohele ntate pele o ntlhonolofatsa. Lenyoloi la re hela o mang monna, ke Jakobo. Hela la bankana ba phetholana, Jakobo ka tlase, lenyoloi ka hodimo, lenyoloi ka tlase, Jakobo ka hodimo, ba phetholana. Motho enwa a batla tlhonolofatso. Tlhonolofatso ana e batla e ne le nngwe fela, ke ya hore o tshwaretswe dibe tsa hao. Itse Mafube ha a sa tla hlaha, lenyoloi la mo hlonolofatsa la re he monna, ha o sa tla bitswa Jakobo, o so tla bitswa Israel hobane o lwanne le Modimo le batho, mme o hlotse. Motho enwa Jakobo ya ba wa hlonolofala ha a tshwaretswe ke Modimo, a utlwa hore ke kgotswe pelong hobane Bebele re borapedi ha bona le kutlo, ha bona le tumelo e fela ke ho kgolwa ha pelo. Ha motho enwa a dumetse, a utlwile Modimo, e be le hona a kgodisehang, a kgotsofalang, a hlonolofalang. Jakobo ke a mo feta le yena, ke fetele ho ausi e mong e ke na le thahasello e kgolo ditabeng tsa hae. Kapa re qale ka ditaba tsa Moshe. Monna enwa Moshe eo a ileng a etswa adopt ke moradi wa Faro. Temana ya 23 e re ka tumelo Moshe hobane a tswalwe o kile a patwa ke baholo ba hae ka dikgwedi tse tharo, mme ha ba mmona hoba ke ngwana e motle, mme ha ba ka ba tshoha molao wa morena wa Egepeta. Ka tumelo ha se a hodile Moshe o hanne ho bitswa mora wa moradi wa Faro, ba ikgethela ho tshwengwa le setjhaba sa Modimo
e seng o thabela menate ya dibe e fetang ka pele, ampa kgolwa hoba sekgobo sa Kreste ke monono o fetisang matlotlo a Egepeta hobane o na tadimile moputso. Ke o taba motho enwa moshe ya holelang paleising ya Egepeta e seng motsaneng empa paleising moo a neng a palwa e le yo a ka jang lefa lefa la Faro, lefa la Egepeta, yeo ditokomane di neng di le teng tse mo pakang hore enwa ke kgosana ya moreneng, yeo kwetliso di entsweng tse tsetswang dikgosana, yeo dintho tsohle mohlomong e lo mo hlatswa ka mona ka bokong ka mona di entsweng hore a tle a tsebe e le ngwana wa mona, empa yaba wa hana ha se a hodile, a hana hanang ya banana, a hana hehehe a re nna ke a hana setsuong ke a molapo, a re ke moheberu wa baheberu, a re mona ha se haeso, nka mpa ka tshwengwa le setjhaba sena sa Modimo, a hana a re tjhe, nkeke ka natefelwa ke menyaka e fetang ya nakwana. Bebele rona bona moputso pele mane, moputso o a neng a o bona ebe ko o fenna, o ne a bona Kreste a tla le meqhaka e sa boleng, o ne a bona Kreste a tla le boiyane le phiphitha ya manyoloi, a bona Kreste a tla a tshwere meputso yo e leng meputso e ballwang ba lokileng, a re nkekebe ka ba kgosana fatshe moo, empa ke lo ba mojalefa le Kreste. Mme ha a bona sena fela, o ile a mmontsha leeto la hae, a mmontsha hore wena ke tla o pata ke be ke o tsose, a mmontsha hore wena tsohong ya hao Satane o tla o tseka, empa lenyoloi la Jehova le tla mo hlola. A mmontsha ntho tsena a re hona ke lefela, meqhaka e bolang e welang e pshatlehe, a re hona ke lefela, nkekebe ka ba kgosana mona, empa ke tla ba kgosana ya Jerusalema e motjha. Le yena ke feta taba tsa hae, ke fetile ditaba tsa bo Josefa, ke batla hore ke mathe ka pele, ke tlatla ke kgutlela tabeng tseo ho se ho kae. Ho na le mme ausi eo buang ka yena mona, eo ho thweng ke Rahaba, kgaolo yona e 11 temana ya 31, e re ka tumelo Rahaba mosadi wa moetsadibe, ha ka timela le ba sa dumelang, hobane o na amohele dihlwela ka kgotso. Ditaba tsena di kgutsufaditswe ke Paulus, a akaretsa ditaba tsa Rahaba enwa ka letsatsi le leng ha dihlwela di rongwe kwana Jericho kwana, monna ya bitswang Joshua a di romme, ya ba dihlwela tsena ha di fihla, ya ba di bona ba re he batho ke bao ba sa tsejweng, ba matha ba ramotse ha ba ntse ba matha, ba kokota mo ba kokotang fela, ha ba kokota wa thwe ke yana ba re swala ka hlae ba ka hare. Rahaba re hela le bomang, ke a rekisa mona, ba o rekisang, a bitsa ntho a e rekisang ka lebitso la yona, hei ke a kgolwa banna ba na itse ha a ba fa hore na o rekisang, ba wa kwana ba re jo nna we re ntse re ba le ya kwana, re fihla mona motho ke enwa a re o rekisa Lesotho,
ba re atjhe rona ha re reke, re tswa kwana tjhabeng sa Modimo, re tlo hlwela motse ona. Modimo o batla ho tla hapa motse ona. A re ho bona mona banna ba kena lenyelenyele, le sentse le ba shweleng, le pele motsotso o tla hona le banna ba tla be se ba kene mona. A re nna ke tla etsa jwang weh? A re ae, methe ke yane ya matekwane, ke tlo le pata ka methe ena ya matekwane. Ba bang ha ba fihla mona ba tlo reka dizolo mona, ba tlo reka nthonyana tsa bona mona, ebe ke a ba fa. Ba bang ba tlo reka ntho tsa bona, ba bang ebe motho ke se ke mo shebeshebela, a ba pata. Itse ka motsotso fela, ya ba banna ba fihla ba masole, ba fihla ba se ba tshwere marumo, ba tshwere dikwakwa, ba tshwere disabole tsa bona, ba tshwere dithomahoko tsa bona, ba re he, hona dihlwela tse keneng mona. Ra ha ba re tjhe, ha hona batho ba keneng mona. Batho be ke ba boneng ke batho ba fetileng mona ka lebelo la phiri e putswa, e ka nna ba ya ba habile gate-ing, ba re he wena mosadi, ra itshetjhela mona. Ba setjha dibakeng tse bolokehileng, tse sa bolokehang, dibakeng tse ba nahana hore batho ba ka ipata ho tsona, e seng tlasa matekwane. Ya ba ha ba thole letho. Ra ha ba re mathang le hle le lebe gate-ing, batho bano e lokela ebe ba tswa gate-ing hona jwale. Ya ba matha, ha ba tswa ba matha, ra ha ba nnotlela monyako. Banna bana ba re enku, bana ba dihlwela, ba botsa Rahaba, e ka ba taba hao ke efeng na le rona? Rahaba re ke le bone hore le banna ba Modimo, lona le batho ba lokelang ho bolokwa ke Modimo. Modimo o ke sa o tsebeng, ke utlwetse ka hlokwana la letsela hore hohle mo le tsamaileng hona teng, le tsamaya le Jehova wa makgotla. Ha ke mo tsebe, fela ke utlwile. He bana ba Modimo, baratuwa ba Morena Jehova, nka ya pele ka ditaba tsena, ka bua ka bo Dafita, ka bua ka bo mang, empa ditaba tse ke batlang ka qhomela ho tsona, kgaolo ya 12 bukeng ena ba Heberu. Temana eo ya pele ho ya tjho ho ya boraro. Jwale le rona ha re tetswe, ha re ke le rule lekalo la dipaki, a re ke re lahleng hohle ho re imelang le sebe se tshwasang fela, mme re ke re mathe ka sebete peisong eo re e betsweng, re ntse re tadimile Jesu, moqadi le mophethi wa tumelo ya rona, ya mamelletseng sefapano ka baka la thabo eo a e betsweng, a sa kang a re letho ka dihlong, a ba dula letsohong le letona la trone ya Modimo. Lefele le lemohe ya mamelletseng kganyetso e kalo, ya ba etsa dibe le tle le seke la kgathala ke ho fellwa ke dipelo. Lebitso la Morena Jesu le bokwe haholo. A cloud of witness. Mona Ntate Modimo o re ho rona ho na le phiphitha ya batho ba tsamaileng leeto leo o le tsamayang ngwaneso.
banna le basadi ba hlankana le barwetsana ba sotlilweng ke lefatshe, ba sehlilweng ka disaga, ba shutileng hohle, ba phaitseng hohle. Lefatshe le ne sa hloke hore le be le batho ba jwalo. Satane wa o sotla ngwaneso, ho nepahetse, se ke wa fela pelo. O sotla ditjheleteng, ho nepahetse, se ke wa fela pelo, hobane motse o lokiseditsweng re lo tsamaya hodima kgauta. Metheo ya ona ke mahako ya fapakaneng, gold ke diterata tsa teng moo re yang hona teng. O sotla moyeng, o sotla dikamanong, e ka ba lapeng, e ka ba ho bang ka wena, mohlomong baamane, o sotla lenyalong. Se ke wa fela pelo, hobane ka kgona dintho tsena di etsahale moputso o teng, ha re sa tepelle, re sa kgathale dipelo. O sotla nameng, o kule, mafu a dipelo, ditswekere, di-diabetes, di-blood pressure, e ka ba low blood kapa high blood. O sotla ka hohle hohle, se ke wa kgathala, se ke wa tepella moputso o teng. Sheba ho Jesu. Leru lena la dipaki, banna ba tsamaileng leeto lena, ba mameletseng, ke ba le setshwantsho sa batho bao ha re matha lebelong lena, ba tsamayang kapa ba eme lehlakore la rona, ba ntse ba opa diatla, ba re ho se o kae, ho se o kae, kgwele ke eo ka pele, matha. Ekare ke a bona e mong a tswile monyokolane ke ho matha, e mong a tswile lenala ke ho matha, e mong a tjhomoile noka ena ke ho matha, a sa qhiletsa ka leleleng, a re ha fela nka fihla kgweleng. Taba tsena di tla ho rona, leru lena la dipaki, banna le basadi bana ba bangata ka ho fetisisa. Bebele e re kgaolo eo ya 11 temana ya 36 re tle tlasenyana, kapa ke qale 34. E re basadi ba boetse ba newa ka tsoho bafu ba bona, ba bang ba hlokofaditswe ka sehloho, ba hana ho lokollwa ba tle ba bone tokoloho e fetisang ntsong ya bafu. Temana ya 36 e re ba bang ba tshwenyehile ka ditshomo, le ka ho shapua, le ka ditlamo, le ka diteronko, ba tlepeditswe ka majwe, ba sehlilwe ka disakga, ba lekilwe, ba bolailwe ka bohale ba lerumo, ba phaitse hohle, ba ntse ba apere matlalo a dinku le a dipudi, ba lahlehelwa ke tsohle, ba hloriswa, ba etswa hampe. Ngwana Modimo, o sa tlo lahlehelwa ke tsohle, empa o lokela ho be le nyakallo ya hore ho na le mo ke tsetetseng hona teng, moo Morena Jesu a re le se ke la ipokelela matlotlo lefatsheng mona moo tshwarela mafumedijang, empa le ipokelele matlotlo a lona lehodimong moo tshwarele mashudu le mafume di sa fihleng. O sa tlo lahlehelwa ke tsohle. Haebe ho na le introduction ya hore o tla lahlehelwa hona tje, ke ya nakwana. Tafita o re weeping may last for a night, but joy comes in the morning. Dillo di ka utlwahala bosiu, empa hoseng e se le thabo. Ho na le hoseng ho robetsweng.
ha o theohela tlasenyana ka temana tsena e re kanthe bo lefatshe ne sa tshwanele ho ba le batho ba jwalo ba shutile mafelleng le dithabeng le mahaeng le mekoting ya lefatshe. Bao bohle ba emetsweng ka baka la tumelo ya bona ha ba ka ba newa seo ba se baletsweng, hobane Modimo o re bonetse ho hong ho fetisang ba tle ba se ke ba phetheha rona re le siko. Leru la dipaki, leru la dipaki le teng, leru la dipaki le teng le ka o bolokang. Lebala tse ka morao, tswela pele tseleng. Monemong ha bina pinena o re ke mmoloki ya qadileng lebelo la rona. Re tla beha maotong a hae moputso wa rona. Ho se o kae bana ba Ntate Modimo? Ha re se ke be ra tepellang, ha re shebe moqadi mophethi wa tumelo ya rona e leng Jesu, ya ileng a mamella ka lebaka la ho sheba moputso hore moputso kwane. Banna bana bao ho thweng ke dipaki, leru lena la dipaki, banna bana le basadi bana ba ile ba bona Jesu a soka a tswalwa, ba mmona a etla ka maru, ba re ntho e re ebetsweng ha e bapiswa le sena seo re kopanang le sona moo. Re lo kganya jwalo ka dinaledi tsa lehodimo. Ba bona nthwena ba re khona hona ke dithole, ha se letho tsena tse re lahlehelang. Ekaba ke tjhelete, ke diphoofolo, ke bana, ke banka wena, ekaba o lahlehelwa ke bohle, o lahlehelwa ke baratuwa, ekaba ka lefu, ekaba ka meleko yohle eo o arohanang le baratuwa ba hao ka yona. Ha di ka ke tsa bapiswa le kganya e tlang ho bonahala ho rona. Monna ya bitswang Paulosi o tjho taba eo bukeng ya Baroma, o re ke mpa ke lekanya hore mahlomola a jwale a ke a bapiswa le kganya e tlang ho bonahala ho rona. Bukeng ya Baroma kgaolo ya 8 temana 18, Baroma 8:18 e re ke mpa ke lekanya hore mahlomola a mehla ya jwale ha a tshwanele ho lekanngwa le kganya e tlang ho bonahala ho rona. Baratuwa, ha ke ipuele fela, ke bua ke feta ka hara mello eo ke ntseng ke kgothatsa ka ditemana tseo Ntate Modimo a di ngotseng, hore le ha le feta hara mello le ke la tlaboha. Sekgetjhana sa tumelo seo ke se tshwereng ke hore Jesu wa tla, mme o tla re lopolla. Sekgetjhana sa tumelo seo ke se tshwereng ke hore leru la dipaki le teng, le ntse le re le etsa mahofi, le re ho se o kae, le re tshwarella ho se o kae, hobane Jesu wa tla. Ke a le kgothatsa baratuwa, ke a le kgothatsa bana ba Ntate Modimo, ke a le kgothatsa ke re moputso o teng o robetsweng. Ho se o kae, ha re kgothaleng mona mo re badileng teng. Bebele re se ke be ra tepella, re se ke be ra tepella. Sera se emeletse lesapong nqa e le nngwe, ho bo hlahe lesapo, bo hlahe mmoko, se emeletse nqa e le nngwe, se o emeletse nqa e le nngwe ngwaneso. Se ke be wa tepella, se ke be wa kgathala, se na le maiphihlelo a dilemo-lemo. Ha se etse mosebetsi wa sona, empa Kreste le yena o teng lehlakoreng la hao ho fa matla hore o be le matla, o mamelle ho so kae. Morena Jesu a re etse hantle. Ke a rapela Ntate wa rona ya lokileng, ya mosa, ya lehodimong, re a o boka, re a rorisa Morena Jehova ka mehauhelo ya hao eo lentswe la hao le reng e metjha hoseng ho le hong. Re a o leboha ke hona ntate, o re ka be ra timela ho ja se ka yona mehauhelo eo. O bile le rona hang hape o re kgothatsa ka lentswe la hao ka jeno, tse tlang di le botho, empa bonang
le ruri ya dipaki le lekalo. Ha re ntse re matha lebelo lena Morena, hore re tadime ho wena moqadi le mophethi wa tumelo ya rona. Re thuse ke hona hore he ntate mahlo a rona a se ke ba tloha ho wena kgweleng moo re habileng hona teng, moo Bebele e reng yaba drone ya lehodimo e tlala mosi, teng pele ya tlala mosi mo ntso sebeletsa teng, yaba ho thwe ho phethehile, it is done, it is finished. Yaba ntate o re son, mora ya o lo lata bana ba ka. Ke a rapela hore ntate ke be ke le teng ka mohauhelo ya hao mohla mabitso a balwang. Ke a rapela hore e mong le mong ya bohileng ditaba tsena le yena ba le teng mohla mabitso a balwang. Re tlohela tsohle matsohong a hao ntate, tlotleise moo re sa kang ra sebetsa ka ho loka ntate, re kopa hore leballe moo re sebeditseng ka ho loka, hao ke o tlotlisha lebitso la hao. Ka lebaka la Kreste Morena ra rapela ra leboha. Amen. Amen. Haleluya. Amen. O mpona hantle moholo wa ka. Hantle haholo ntate, hantle haholo. Amen. Ka nnete Morena Modimo wa bokwe, ka thuto e matla eno, thuto e monate, thuto e hlakileng e bontshang fela le rula dipaki tse ngata fela. Re sitwa hore re re Modimo ha re fa di-example kapa dipopaki bo Bebeleng, ba Bebele buka ena ya Bahebero e tletse ka tsona fela dipaki tse jwalo. Ho jwalo ntate. E se ka Morena Modimo wa ka itlotlisa ka thuto ena, ka tshebeletso ena letsatsi lena. Amen. Ha o so rapetse tjena moholo wa ka, re ke o lebohe ka nako ene o iphileng yona hore o tlo re arolelana le rona bohobe bona ba letsatsi lena la Sabata bo monate. E se ka Morena Modimo a ka tswela pele a nna o tiisa, a nna o hlonnolofatsa tumelong ngwana mme. Amen. Le wena Mohlanka Morena. Ke ntate, re lebohe ba re ntseng re sebetsa le bona ka morao ho rona ka mona, e leng mme Mamojela Selebalo le ntate Seiso Mokuditi, ke re Motlong le Mokwena o ele le tshwere hantle, le Motlokwa ene o kenang le yena tsatsing lena. Morena Modimo a nne a le hlohonolofatse, ya reng ho lona ho fihlela re teana hape ka nako e tlang ka tsela ena e ntseng e tshwana. Ke wa hawa ka mehla, ke Thapelo wa Letete, ke Letete la Mohale, ke Mohale wa Mokgatjhane, ke Mokgatjhane wa Pete. A reng haebe e tshweu kgotso. Amen. Amen.